E situashon ta asina ku si bo wak e aksident ku nan ta bisa ku ta mi a kous'el no ta bèrdat. Bo por wak praktikamente e boto a dal den e otro boto, esun di mi. Un buraku grandi kaminda e boto a dal den e banda. Si ta ami a kousa e aksident, e boto di mi lo a dal parti dilanti. Ke men di e boto kontrario ku a sink a bin dal den mi boto. Esaki no ta bèrdat pasobra ami a bai boluntariamente hasi un tèst i e tèst a sali ku mi no a surpasá e limit di alkohòl. Anto M'a haya tur ko bek. E guardacosta me entrega mi yabi di mi botonan y despues di esey polis me a hiba mi cas. Despues el a bisa mi bay recoge bo vehiculo. Bon, mi tabata bayendo pa busca un amigo pa nos bay pisca den lagun, pero a resulta cu nan a cambia di idea, nan bay otro caminda. Ora mi a dicidi regresa bek waf di Barcadera. Pariba bajo barcadera nuna mi boto mara y mahe ami envolvi cu un boto a purba di cruza mi dilanti y el a dal den mi banda. Segun mi conteo wata tin hopi mucha e boto wata hopi carga y sin salba bida e muchanan ke men di e ta algo cu mi ta lamenta hopi cu e otro capitan a cross pura cross dilanti di mi. Ku un boto mas grandi ku di dje. Anto ya mi ta haña hopi surprise ku nan ta deklará kos ku no ta bèrdat. E asidente no ta fatal. Si a imaginá bo si mi ta koriendo mas ku mas duru ku e otro motor ful habrí lo e ora ta fatal. Pero mi ta biendo ku un banda un motor so hestart anto no duru. Y mi ta kere e otro capitan lo a purba take chance y e no a logra, esey a causa e accidente. Mi ta pidi ta ora e famia sorry locual a pasa, si ami a mira e luz na tempo lo mas slow of si nan mira mi tambe na tempo nan tambe por a slow pero ami ta lamenta cu esaki a bay asina aki. I esaki pa otro piskadónan, pa ora bo subi lamá, wak pa bo tin tur bo papelnan, tur kos na òrdu di dia, manera lei marítimo ta esigí.